Lambuy gareso ah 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 ah. Batang tabi ayan odanya sampai ke Madinah muda-muda dimati tak kasadia ala jandom larai pulo dimati tak kasadia ala jandom larai pulo ladi cubu masalah tengah kurang tak ada kasadonyo iya payah matinang surang coba urai ayamato iya payah matinang surang coba urai ayamato. Iya payah indah balaki kasih yang nasib dikadukan kalau dicari yang lain itu banyak penyampaian kalau dicari yang lain kasih pengai bersampaian kok dapet pinta jo pintu tolong sampai yang kasih ya sayang kalau mau dia manjando garusak banget dia bang kalau mau dia manjando garusak banget dia bang kamakan nasib dikadukan awak surang batengkan kini ko kalau berdoa pakai Tuhan tapi nanelo garantiyo kalau berdoa pakai Tuhan tapi nanelo garantiyo katiku musim begini datang musibah timpo batimpo sarahkan diri bagi ilahi awak surang batengkan kaado sarahkan diri bagi ilahi ikut nasib lah jando mudo Kaisa kangisan onde angin oi angin bau dan tabang ampunkan malai angin karimpo gadang untuk leibo kurang paladang bau batong bang untungan malam untuk leibo kurang paladang bawa batong bang untungan malam ado di siko kematian laki nama banala tuluranganyo malam kini carilah ganti tukang saluang lai marando malam kini carilah ganti tukang saluang lai perai pulo tukang organ sadang perai kematian lagi ado pulo asa pandai di kamu pandai namo yodam muda piluo kok ada katona sesuai ditinggal tukang organ resiko
kami datangkan untuk tahu berarti semangatku banyak sakit kami datang laku kasutai sajo dalam pangananyo. Ada pulau kematian lagi, elok tujuan tangan malamku. Kodap kenang sehari, jatuh barilang ayam mato. Kodikan masuk nasari, jatuh barilang ayam mato. Kabake Tuhan dikadungkan, untung tak capai cito-cito. Malang benar nasinya badan, coba urai ayam mato.